Ka whakatika mātou i te whakahuatanga o ngā ingoa Māori. Koirā te kī taurangi a te Kaunihera o Te Whanganui-ā-Tara, arā, a te rōpū e whakahaere ana i ngā tereina o Te Whanganui-ā-Tara. I tēnei wā e tino hē ana te whakahuatanga o ngā ingoa Māori pērā i a Ngaio, ā, hei tā Eruera Rerekura, ehara i te mea kei ngā tereina anake te reo Māori e kōhurutia ana. Ki te hopukina e koe te tereina mai Te Whanganui-ā-Tara ki Johnsonville, kāore e kore, ka rongo koe ki tēnei pānuitanga. Ngaio. Engari, kei te hē te whakahua. Me ngaio kē ka tika. Heoi, hei tā Rāwiri Faulkner, kei te whakaae mai ia me pai ake aua pānuitanga. Tuatahi, whakaae mātou i te kino te whakaahua o ngā ingoa Māori. E tukua mātou ki te whiwhi ki tēnei tika, ka arotaki tēnei i roto i te ono marama. Hei tāna anō, he whakaaro nō te kaunihera hei tēnei tau tonu ki te whakatika aua hapa. The previous recordings that were done when the new Mātangi trains came in was done by a contractor. We in, on reflection we realised that that probably wasn't done right. That's why we're committed to, within the next 6 months, reviewing the recordings on the train and making sure that it reflects the expectations that we have around pronunciation and the use of te reo. Engari, hei tā te Kaiwhakahaere Matua o Te Taura Whiri i te Reo Māori, me whakatika aua hapa ināia tonu nei. Taku hiahia kia wawe te whakatika, kia wawe kē te whakatika i aua āhuatanga, nā te mea ko tō tātou reo tēnei, ko te, te mea, te kōrero matua o Te Taura Whiri, kia haruru te, tō tātou reo taketake ki Aotearoa whānui. Nā, ko Aotearoa whānui tēnei. E noho nei a Aotearoa whānui ki runga i ngā tereina ka eke, kia haere ki te mahi, kia hoki atu ki te kāinga, Paho, whakapāhotia ai tō tātou reo, ā, me tika. Te Urara Flavell. Hei tā Ngāhiwi Apanui, ehara i te mea ko ngā tereina o Pōneke anake e hapa ana. Me tika te katoa, nē? Engari, kia mōhio tāu e kōrero nei, ko ētahi o ngā tāngata e mea, e hē ana te whakahua i tō tāua reo, kua kaumātua kē. Hei tāna anō, kei te pirangi Te Taura Whiri i te Reo Māori ki te mahi tahi me ngā tari kāwanatanga me ngā ratonga ā-tāone o Te Whanganui-ā-Tara ki te whakareia te reo Māori. Iriwere Rerekura, Te Karere.